Bore da I chi gyd. Mae nifer y gyhoeddiadau yn gobeithio bod chi wedi derbyn y canoenia. Dwi'n ailadrodd ambell tynnu sylw chi at ambell beth yn hwn a hefyd ambell I beth arall. Felly y Sul nesaf bydd yn gweinidog neu'n gwasanaethu fan hyn ar yr amser arferol a wedyn ym Mhorth Cawl am 11:15. A ddydd Sul Hydref y degfed ar hugen, fydd na gwrdd undebol ym Mhorth Cawl dan ofal yr aelodau am 11:15, felly cyfle I chi gael mynd draw I Borth Cawl I fwynhau lan y môr a gwasanaeth gyda Tabernacl Porth Cawl hefyd. Datguddiad, astudiaethau Beibledd ar lyfr y datguddiad, bob bore Mawrth. 10:00 mae hynny nawr yn Tabernacl Porth Cawl. Bydd y bore coffi arferol ar Zoom ar ddydd Mawrth am 11:10. Hefyd, mae yna wahoddiad I chi fynd I fyfyrdod y mans, fe welwch chi yn y canoenia, cyfle I chi gael ymlacio, gweddio, ymyfyrio a thrafod materion a amrywiol. Ar nos Sul, fydd hynny'n dechrau nawr yn Hydref y 3 ar hugen am 5:16, a fe welwch chi fyna yn y mans 4 Campbell Coeti, Hale Campbell, diolch, Coeti. Lle mae croeso cynnes I bawb. Mae cyfundeb y dwyrain Morganog hefyd eisiau chi fod yn ymwybodol o'r cwrdd cwarter. Fydd anerchiad Llywydd yr Undeb y Parchedig Betty Wyn James o Gaerfyrddin. Fydd yn digwydd ar nos Fawrth, 7:07 a 6 ar hugen o Hydref yng Nghapel Mini Street Caerdydd, a maen nhw'n estyn croeso cynnes I bawb hefyd. Mae yna nodyn yn y cyntedd am drama'r Nadolig, felly ti'n gallu gweld bod nifer o enwau wedi I ysnodi ar y rhestr yn barod, felly cofiwch nodi os chi eisiau rhyw rôl fach bwysig iawn, mae pob un o'r rolau yn bwysig ydyn nhw, ond dwi'n ymwybodol bod nifer eto eisiau ymroi. A dwi'n clywed hefyd bod y ddrama yn digwydd gyda'r nos hefyd, felly dwi'n edrych ymlaen I weld y ddrama. Nodyn hefyd, pan ych chi'n rhoi eich rhodd, allwch chi sicrhau bod eich enw chi ar y rhodd, os gwelwch yn dda. Nid rhif aelodaeth sy'n cael ei ddefnyddio bellach ar yr ymlenni, felly mae'n bwysig bod eich enw chi wedi nodi'n glir ar yr amlen. A diolch yn fawr. Fydd y casgliad nawr. Bore da. Hyfryd iawn gael eich cwmni chi gyd. A hitha yn y ddydd lle rydyn ni yn diolch. Pwy sydd wedi deud diolch bore yma? Neb.
So neb di deud diolch bore yma? Dwi wedi deud diolch? So rwy'n di deud diolch? O, da iawn. Dwi'n falch bod chi'n bobl ddiolchgar. Wel, nid y fi yn unig sy'n cymryd rhan bore yma, ond mae ieuenctid y capel ac yn diolch iddyn nhw bod nhw yn mynd i gymryd rhan yn gwasanaeth. Ia, diolchgarwch neu gwyl y cynheuaf dathlu ydyn ni'n de. Da ni yn dathlu. Pwy sy'n dathlu bore yma? So rwy'n yn dathlu? Hywel, wrth gwrs. Mae Hywel yn dathlu ben blwydd heddiw. Ac felly, da ni'n dymuno yn dda i chi Hywel ar eich pen blwydd. Ac efallai na ni ganu pen blwydd hapus. Be ydych chi'n feddwl? Pen blwydd hapus i chi. Pen blwydd hapus i ti. Pen blwydd hapus i falle bydd Hywel yn rhoi y drefn i mi nes ymlaen. Ond mi rydyn ni, wrth gwrs, am ddymuno yn dda i chi. Wel, drosodd i'r ieuenctid rwan a dwi'n ofyn i Thomas ddod i fyny i rannu cerdd gyda ni. Cariad Duw gan Margaret Jones. Mae popeth byw sydd yn y byd dan ofal tyner Duw. Holl greaduriaid maes a môr a'r blodau tlws ei lliw. Pan fydd yr hun yn oer a llym ar eirad dros y tir, fe gwsg y wywyr bach yn drwm o fewn ei chynffon hir. O lwyn a gardd mae'r adar mwyn yn llenwi'r ffro a'i can, gan wybio yma thraw yn llon mewn gwisg o bli bach man. Mae'n rhyfedd fel mae'r lili fach yn tyfu ei ffen i lawr, rhag iddo gael ei chiro'n chwyrn gan rym y gwyntoedd mawr. Garwed ydyw'r gaeaf oer, mae'r ddafad ar y bryn, yn poeri'n braf mewn cot a wlan sy'n cael amdani'n dyn. Am ofal tyner dros bob un, rhwng ddiolch mawr i Dduw, cant iddo mae'r clod a'r mawl, mor llawn o gariad yw. Dyna ni wedi'n gosod yn y cywair priodol ar gyfer gwasanaeth diolchgarwch. Gadwch i ni felly droi at yn hemyn, sef emi rhif 82. Ac ar ôl hynny bydd Parry yn darllen i ni a Griffydd yn rhannu neges. Emi rhif 82.
Salm 8. O arglwydd ein brenin, mae dy enw di mor fawr drwy'r byd i gyd. Mae dy ysblander yn gorchuddio'r nefoedd yn gyfan. Gyda lleisiau plant bach a babanod, reit yn dangos dy nerth yn wyneb dy elynion, i roi diwedd ar y gelyn sy'n hoffi diaw. Wrth edrych allan i'r gofod a gweld gwaith dy fysedd ei llead a'r sir a osodais yn ei lle, beth ydy pobl ei ti boeni amdano nhw? Pam cymryd sylw o un person dynol? Rwyt wedi ei wneud ond ychydig is na'r bodau'n meddwl, ac wedi ei goroni ag ysblander am awredd. Rwyt wedi ei wneud yn feistr ar waith dy ddwylo, a gosod popeth dan ei awdurdod, defaid ac ychen o bob math a hyd yn oed yr anifeiliaid gwylltion. Yr adar sy'n hedfan, y pysgod sydd yn y môr, a phopeth arall sy'n teithio ar geryn tymoroedd. O arglwydd ein brenin, mae dy enw di mor fawr drwy'r byd i gyd. Diolch yn ei Dduw am ei air. Neges ar Salm 8. O edrych ar y byd o'n cwmpas, mae dau ddewis yn ein hwynebu, a'i damwain yw'r cyfan yn tre a'i Duw sy'n gyfrifol. Tybed a deimlo nifer y salmydd, a dim wrth godi yn y bore yn teimlo wrth ein bodd yn cael byw ym myd Duw, neu a'i grwgnach a chwyn fanu awn nawn. A fyddwn ni'n stopio edrych ar y byd o'n cwmpas weithiau, ar y feddi at wyrth y creadol y salmydd, neu a gymern y cyfan yn ganiataol, a fyddwn nhw'n syni ar weithiau ar faint y bydysawd. Planed fach ddinod yw ein diarni, yn cylch droi o gwmpas yr haul sydd filiwn y weithiau yn fwy na hi. Mae'r blaned hon yn llai mewn gymhariaeth nag un gronyn o dywod ar holl treithau'r byd. Meddyliwch fod goleuni yn cymryd 80 o flynyddoedd i deithio'r arth fawr i'n diarni. Nid ydym yn gweld y sêr fel ag y maint, ond fel yr oeddynt gannoedd a miloedd o flynyddoedd yn ôl. Wrth i ni gofio ffeithio fel hyn, gwelwn mor fychan yw dyn, ond eto, nid maint sydd yn penderfynu gwerth unrhyw beth. Mae'r tŷ yn llawer mwy o faint na'r phlentyn, ond byddai'n well gan dad weld y tŷ yn llosgi i'r llawr na cholli bywyd y plentyn. Mae'r salmydd yn rhyfeddu bod Duw yn gofalu am ddyn, mor fychan ydyw. Dylem ninnau felly fod yn ostyngiedig a dangos parch at y byd a'i bethau. Pe baich yn cael benthyg watch neu gamera gan gyfaill, byddwch yn sicr o gymryd y gofal mwyaf ohonynt am ei bod yn eiddo i rywun arall. Mae'r un peth yn wir am fi Duw, a dyn ni'n cymryd y gofal mwyaf ohono ac yn ymddyn yn gyfrifol tuag ato a thuag at ein cyd-ddynion. Diolch o galon am y salm yna, a hefyd y neges. A'r cwestiwn yma yna, da ni yn ymddwyn yn gyfrifol yn de. Mae'r byd mewn argyfwng hinsawdd ar hyn o bryd yn dydy. Ac can Lili Bo sydd gen ni nesaf, sydd yn canu y geiriau neges heddwch ac ewyllus da yr urdd eleni. Eto, sydd yn ymprocio ni i feddwl o ddifri, a da ni'n ymddwyn yn gyfrifol mewn byd sydd mewn argyfwng. Mae'r cloc yn ticio, ac mae'n byd ni adan. Mae'n amser i ni ddeffro. Llifogydd tanau, newyn a phlodi. Dyma ein realiti ni, a dyma ein dyfodol ni. Mae'n amser deffro, am ein bod ni dal i gredu. Y gallwn brynu ein ffordd allan. Dyma yw'n addewid ni. Beth yw dy addewid di? Pam ein bod ni dal i wrando ar bla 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 y rai mewn pŵer. Fedrwn ni ddim cario ymlaen fel hyn. Mae gennym ni'r ffrau
i stopio'r cynnydd. Mae'n amser ddeffro, pam ein bod ni dal i gredu. Gallwn brynu ein ffordd allan. Dyma yw'n haddewin ni. Beth yw dy addewin di? Ni fydd yn jobau gyntaf, felly dyma ein haddewid i newid. Ein ffordd o byw. A galw am newid systemig er mwyn y reining wedyn y dydd i ddeall. Er mwyn dyfodol ein cartref. Mae'n amser deffro. Mae'n amser deffro. Gawn ni gyfle i weddio rwan, a dwi am ofyn i enlli yn harwain ni mewn gweddi. Gweddi'r cynheuaf. Dwi am ddefnyddio pob llythyren yn y gair cynheuaf fel un gweddi. C. Cartref clud, rhieni a pherthnasau eraill. Cofyn am y blant a phobl sy'n ddigartref. Y. Ysgol, athrawon. Diolchyn am y gallu i ddysgu ac i chwarae. Cofyn am y blant anabl yn feddyliol a chwrforol. N. Nyth. Am yr adar sy'n canu ac am bob anifel arall, rwy'n diolch i Dduw. Hy. Hael, y gwynt a'r glaw, diolchyn am y holl tymhorau'r flwyddyn. A. Afal, diolchyn am y holl ffrwythau maes, am fwyd yn gyffredinol ac am lafu'r dyn. Cofyn am y newynog a'r rhai sy'n mewn angen. E. Eglwys a chapel, ac am y efelyngau sy'n rhoi hanes Iesu Grist i ni. Diolch am waith cynhadlol yr eglwys. A. Addoli, prif ddyletswydd pob Cristion yw i roi diolch am oliant i Dduw, nid yn unig yn ystod gwyl y cynheuaf, ond drwy gydol y flwyddyn. Fi, daw'r llythyren hwn ar diwedd y gair, y fi sy'n dod yn olaf. Rhaid i mi gofio am bawb a phopeth arall yn gyntaf. Amen. Mae gadwch chi ni ganu'n hemi nesaf, sef am yr rhif 128. Am yr rhif 128. Am heilwen glir ac am awel fwyn, i tio dad diolchwn. Am harddwch i'r pob maes a llwyn, i tio dad diolchwn. Ac yn y blaen, 128.
Dwi am o hodd Mali rwan ymlaen i ddarllen cerdd I ni. Diolch ti, Mali. Rwy'n hoffi mynd i'r ysgol bob dydd I weld y plant. Rwy'n dysgu llawer yno a chyfri bron I gant. Rwy'n hoffi mynd i'r pentref I gweld fy ffrindiau I gyd. Rwy'n chwarae orau yno a ffrindiau gorau'r byd. Rwy'n hoffi mynd I Sadwrn I weld fy annwyl daid. Mae nain yn brysur wastad ac aros I des I raid. Rwy'n hoffi mynd i'r capel bob Sul I ffori Duw. A diolch iddo am nerch I cadw'n fyw. O diolch Iesu, rwy'n tîm garedig iawn. Mae myd I gyd yn hyfryd, a'n nghalon fach yn llawn. Wrth ddiolch I ti Iesu am bob beth roes ti ni, dwi'n nerth o dyro eto I weithio dros o ti. Diolch am y gerdd. Diolchgarwch neu gwyl y cynheuad. Mae yna sawl darlleniad yn y Beibl sydd yn sôn am ffrwytha, neu lysia, neu hyd yn oed planhigion. Allech chi enwi rhai o'r darlleniadau yna I mi rwan. Dwi'n gofyn I bawb o'n nid jyst i'r ieuenctid. Dwi'n gweld rhai o'ch chi'n edrych ar eich Beibl. Rhai'n gwglo? Na. Mae yna sôn am dameg yr heiwr, wrth gwrs. Planhigion yma yna, dameg yr hedyn mwstad. Sôn am hada. Sôn am y ffrwyth yng ngardd Eden, yn Genesis, am y greadigaeth, a hefyd ffrwytha'r ysbryd. Chi wedi gweld am ffrwytha'r ysbryd? Dwi eisiau chwarae gem efo chi gyd bore yma rwan. O'r enw, salad ffrwytha. So wedi chwarae salad ffrwytha ar blaen? Pwy sydd wedi chwarae salad ffrwytha ar blaen? Be ydy salad ffrwytha? Ydy dyfalwch be ydy'r ffrwyth neu'r llyseien. Ac felly, dwi am ofyn I un person dod i'r blaen, I wynebu pawb, ac yna mae pawb arall yn gorfod deud wrthach chi disgrifio y ffrwyth maen nhw'n ei weld ar y sgrin. All right? Pwy sydd am ddod I fyny? Pwy sy'n meddwl bod nhw'n gallu dyfalu'n dda? Un o'r ieuenctid, neu unrhyw un o'r capel? Mae'n hawdd. Wyt ti am ddod I fyny? Ie, dyna ni. Diolch ti. Ti sefyll fan hyn a gwynebu pawb. Reit. Ble fi'n mynd I ddechrau? Wedyn, beth sy'n mynd I ddigwydd rwan, ynddo? Mae yna ffrwyth yn mynd I fyny ar y sgrin. A wedyn mae rhaid I rywun o'r gynulleidfa I gliro I ti pa ffrwyth sy'n fyny ar y sgrin. A wedyn fi'n dyfalu beth yw. Ti'n dyfalu. Reit. Felly, pwy sydd am ofyn y cwestiynau? I Griffith. Pwy sy'n eisiau gofyn y cwestiynau? Reit. Irianwen, dewch I fyny. Dewch I fyny. Felly, fydd y ffrwyth yn dod I fyny ar y sgrin, a wedyn fyddech chi'n gofod egluro I Griffith. Dewch I fyny. Chi. Mae'n gofyn. Sa chi sefyll I fyny. Ar y locker o fyny.
O reit. Felly, da chi'n barod? Fel mae yna sŵn, mae yna gerddoriaeth efo pob gêm, does? Felly mae genna fi un hefyd. Tatws, dwi'n eich caru chi. Tatws, i fy nghinio i. Tatws, i wneud stwnsia'r host, ond beidiwch bwyta gormod neu byddwch chi yn dos. Barod? Dyma'r ffrwyth gyntaf. Wedyn, da chi'n gael deud be ydy'r ffrwyth? Chi'n gael deud enw'r ffrwyth, ond gwch chi egluro. A wedyn mae'n rhaid i Griffith ddyfalu pa ffrwyth ydy. Dyna ni. Banana. Ia. Da iawn. Aros di yna. Un arall. Aroswch chi yma. Da chi dda. Nesa. Ia, mae'n rhaid chi egluro beth sydd ar y sgrin. Mae'n rhaid da iawn o Sir Benfro. Ew! Chi'n gweld bod gen i fi sawl enw i'r dysan, oes? Tatws ydw i'n dweud. Beth am un arall a wedyn gan i rhywun arall i ddod i fyny? Chi'n cael deud yr enw? Amser hyn o'r blwyddyn mae bwyta'r rhain yn dda i'r immune system. Dod o Sbaen? Dod o Sbaen. Oren. Ia, da iawn. Reit, gewch chi fynd yn ôl. A dwi eisiau dau arall. Mond 3 sy'n ar ôl. Pwy sydd am ddod i fyny? Mari? Beth am Mari ag Enlli? Ia? Dewch chi fyny. Mae 3 ar ôl. Pwy sydd am ddyfalu a pwy sydd am ofyn y cwestiynau? Ti'n neud y dyfalu. Reit. Barod? Beth am i ni fynd yn ôl i gael yr cerddoriaeth eto? Ie. Tatws, dwi'n eich caru chi. Tatws, i fy nghinio i. Tatws, i wneud stwnsia'r host, ond beidiwch bwyta gormod neu byddwch chi yn dos. Da chi'n hyderus? Ew. Mae'n wir. Mae tipyn bach fel deiren. Mae cynnig yn bwyta yma. Ti'n anghofio'r gair. Gei di gychwyn efo'r llythyren gyntaf sy'n eisiau? Wel, mae'r un peth yn Saesneg a Cymraeg. Mae'n dechrau fel... O, lettuce. Ie. Da iawn. Ar nesaf? Mae'n goch. Afal. Na, ond mae'r un siarp a afal. Mefus. Mae'n gallu bod yn fach ac yn fawr. Mae hyn mewn salad hefyd. O ie. Fi ddim yn hoffi dim byd. A mae'n siŵr, mae pawb yn... Ti'n gallu rhoi hwn mewn potal a mae pobl yn ddefnyddio efo chips. Tomato. Ie, da iawn. Ac un arall. O, mae'n bigog. Mae o'n bigog. Reit. Mae'n felyn.
Rwy'n arall efo cwestiwn i helpu? Mae ar pizza. Pina fawr. Da iawn. Diolch o galon, gwych chi fynd yn ôl. Da iawn. Gobeithio, os o beth arall yn ôl? Agos. Wel ia, ffrwytha. Fe gaswn yn hatgoffa yn gynharach yn y salm rhif 8, am harddwch creadigaeth Duw ynddo. Da ni'n rhyfeddu at y byd, a dyna beth mae'r salmydd yn gwneud, mae'n rhyfeddu at yr hyn mae o'n ei weld o'i gwmpas o. Ac da ni'n rhoi diolch i Dduw am y greadigaeth, am y cynheuaf wrth gwrs hefyd. Ac da ni'n diolch am ffrwytha, am llysia, am y coed, am yr adar, am be eraill da ni'n diolch. Mae'r rhestr yn mynd ymlaen ac ymlaen am fyd natur, am ffermwyr o bosib. Ond wrth i ni ddiolch, da ni'n hatgoffa hefyd am yn cyfrifoldeb ni dros y greadigaeth hefyd, am fyd Duw. Da ni wedi cael y byd yma'n rhodd gan Dduw a mae yna gyfrifoldeb arna ni i edrych ar ôl y byd. Mae rhaid i ni fod yn gyfrifol am ofalu, medda Salm 8 hefyd. Rhaid i ni fod yn gyfrifol dros ein gilydd, medda Iesu, a fe ddysgodd Iesu i ni fyw yn ffyddlon i air Duw ynddo. I gerdded yn ôl i droed o, i garu fel mae o yn caru. Fel Cristnogion, sut ydym ni fod i ymddwyn? Sut ydym ni fod i ymddwyn? Mae llythyr Paul at Galatiaid yn deitha ni. Oherwydd, ym mhennod 5, mae o'n deitha ni sut y dylan ni fyw. Mae o'n sôn am ffrwytha yr ysbryd. I beidio gwneud pethau drwg, sydd yn mynd yn groes i'r ysgeidiaeth Duw, i beidio casau eraill, i beidio difetha dim. Ond mae nodau 22 yn deud hyn wrthyn ni. Ond dyma'r ffrwyth mae'r ysbryd glân yn ei dyfu yn y bywydau ni. Cariad, dyn ni fod i garu. Dan. Llawenydd, eisiau ni fod yn llawen. Heddwch dwfn, amynedd, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder a hunan reolaeth. Ac mae'r holl bethau yma yn ffrwytha yr ysbryd. Mae'r ysbryd glân yn plannu'r holl bethau yma yn ein bywydau ni, a'n cyfrifoldeb ni ydi ofalu ei fod yn tyfu ac yn blaguro. Ac o wneud hynny, gallwn ni gymryd cam bwysig i sicrhau ein bod yn gofalu am greadigaeth Duw, yn caru ein cymdogion, yn ceisio heddwch ac i ddangos caredigrwydd at eraill. Yndan, mi rydyn ni'n nghanol yn diolchiadau heddiw, ac yng nghanol yn digonedd, yn dydan. Yn gadwch ni hefyd adael i'r ysbryd glân yn lliwio ni, fel ein bod yn dangos y rhinweddau yma. I ddysgu'r ffrwythau'r ysbryd, mae gen i gan bach i chi. A mae hon yn gan nes i ddod ar ei draws Eglwys y Mengyledd Cymraeg Caerdydd sydd wedi ysgrifennu'r gan yma neu wedi ei haddasu hi, ddywedau. Mi gewch chi wrando ni ar unwaith, mae'n can blant ydy hi, ond dwi'n mwynhau hi. A fi sy'n canu gyda llaw reit, so di'n llais i ddim ond top form ar ôl fi gael anwyd dros y bythefnos diwetha. Ond gadwch ni wrando ni. Hwna di'r adnod. Cariad llawenydd, tangnefedd a mynedd, bod yn garedig, yn dda ac yn ffyddlon, addfwy at eraill, rheoli dy hun. Dyma yw ffrwythau mae pawb yn gytun. Cariad llawenydd, tangnefedd a mynedd, bod yn garedig, yn dda ac yn ffyddlon, addfwy at eraill, rheoli dy hun. Dyma yw ffrwythau mae pawb yn gytun.
Cariad llawenydd tangnefedd a mynedd, bod yn garedig yn dda ac yn ffyddlon, a ddwy naturau rheoli dy hun. Dyma yw ffrwythau mae pawb yn gytun, ffrwyth yr ysbryd, ffrwyth yr ysbryd, ffrwyth yr ysbryd glan. Dyma sy'n gwneud i ni dyfu yn gryf, ffrwythau yr ysbryd glan. Dych chi'n hoffi'r gân? Diolch am cymryd dwy achos eich twrn chi di rwan. Mae'n ffordd dda o ddysgu beth i ffrwyth ar ysbryd yn dydy. Ac felly, gadwch i ni. Ydych chi wedi clywed hi unwaith? Mae'n gan gyfarwydd yn dydy. Felly, gadwch i ni ganu y gan yma gyda'n gilydd. Cariad llawenydd, tangnefedd a mynedd, bod yn garedig yn dda ac yn ffyddlon, a ddwy naturau rheoli dy hun. Dyma yw ffrwythau mae pawb yn gytun. Cariad llawenydd, tangnefedd a mynedd, bod yn garedig yn dda ac yn ffyddlon, a ddwy naturau rheoli dy hun. Dyma yw ffrwythau mae pawb yn gytun. Cariad llawenydd, tangnefedd a mynedd, bod yn garedig yn dda ac yn ffyddlon, a ddwy naturau rheoli dy hun. Dyma yw ffrwythau mae pawb yn gytun, ffrwyth yr ysbryd, ffrwyth yr ysbryd, ffrwyth yr ysbryd glan. Dyma sy'n gwneud i ni dyfu yn gryf, ffrwythau yr ysbryd glan. Dyna ni. Diolch i chi am ganu mor dda. Ganu, os da chi eisiau canu fwy, gewch chi ymuno â cor y Tabernacl, sy'n cyfarfod yma bob nos Fawrth. Rwy clwc o fanna. A mae yna gyngerdd hefyd. I'r Ianwen yn atgoffa, mae yna gyngerdd nos Wenar nesaf hefyd. Ond un peth arall nes i ofyn i'r ieuenctid wneud, os da chi wedi wneud o, neu os da chi ddim, peidiwch â poeni. Ond i roi brawddeg i ni am beth maen nhw'n diolch amdano fo, neu rhywbeth maen nhw'n obeithio amdano fo. Ac felly mi allai unau ddod ar meic yma i fyny, neu gewch chi ddod i fyny i ddeud. Da chi am ddod i fyny? Rhaid na chi? Dyna ni. Mewn byd delfrydol, byddai rwystrau a ffiniau'r tlodi yn cael ei dymchwel i bawb. Rydw i'n ddiolchgar fy mod i'n medru cysgu'r nos yn dawel, heb boeni am sŵn bomiau'n cwmpo. Mewn byd delfrydol, fyddai bawb yn garedig. Diolch am y glaw a'r haul sy'n helpu tyfu'r bwyd. Dyna ni. Diolch o galon i chi am rhywun ydych chi'n obeithio amdano fo, ac yn diolch amdano fo. Ond dwi'n siŵr bod ni yn diolch i'r ieuenctid am bopeth, am gymryd rhan heddiw. Mai diolch am y gynheuaf dwi'n diolch i chi am roi eich amser i gymryd rhan y bore yma. Gadwch i ni droi at yn hemyn ola felly, sef rhif 130. Rhif 130. Pob peth ymhell ac agos sy'n dangos Duw i'r byd, ei anw sydd yn aros ar waith ei law i gyd. Efe a wnaeth y seren yn ddisglair yn y nen, efe a wnaeth y ddeilen yn wyrddlas ar y pren. Rhif 130.
Gai ofyn i'r un cytid, jyst i ddod i'r blaen am eiliad, peidiwch â diflannu, jyst ar ôl y gwasanaeth. Gras yn harglwyr Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll.